Mesdames, messieurs, comme mes illustres prédécesseurs, je viens de prêter devant vous le serment constitutionnel et je me mets au service de la nation. La Belgique, au cours du règne de mon père, a dû faire face aux événements les plus tragiques de son histoire. Paul III a mis fin à son règne par un geste dont la grandeur et l'abnégation suscitent l'admiration. Je remercie le pays, l'union de toutes les forces du pays et la compréhension mutuelle de nos deux cultures nationales rendront possible le développement constant du patrimoine matériel et moral de la Belgique. J'aurai le souci de soutenir les initiatives qui tendront au progrès social, au perfectionnement des recherches scientifiques, à l'accroissement de notre puissance économique et à l'épanouissement des valeurs intellectuelles et artistiques. Mon père m'a inculqué le respect de la Constitution et des traditions de la dynastie. J'y demeurerai scrupuleusement fidèle. Puisse Dieu m'aider à assurer le bonheur de la patrie. J'invite les membres des deux chambres à s'asseoir. En verhaven zijn majesteit, zijn grondwettelijke neef afgelegd. Il plaise à sa majesté de prêter le serment constitutionnel. Ik zweer de grondwet en de wetten van het Belgische volk na te leven, 's lands onafhankelijkheid te handhaven en het grondgebied ongeschonden te bewaren. Je jure d'observer la Constitution et les lois du peuple belge, de maintenir l'indépendance nationale et l'intégrité du territoire. Mevrouwen, mijn heren, zoals mijn doorluchtige voorgangers, heb ik de grondwettelijke eed
voor u afgelegd en mij ten dienste gesteld van de natie. België heeft onder de regering van mijn vader het hoofd moeten bieden aan de meest tragische gebeurtenissen van zijn geschiedenis. Ik gedenk van alle krachten van het land en het wederkerig begrijpen van onze beide nationale culturen zullen de bestendige ontwikkeling van het materieel en moreel erfgoed van België mogelijk maken.